kuhamba, guqa. If udiniwe kugaqa, rhubuluza. But don't stop moving. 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 Hallelujah. Ngoba uSathane ufuna ukuthibaza ukuze unikezele uhlale phansi. Don't stop moving. Uthi uThixo, ndiyacela Joshua, qhubani, sanunikezela, sanutyhafa, ngoba there is a later glory that is waiting for you. Don't stop moving. Don't stop moving. It may be hard, but don't stop moving. It may be not easy, but don't stop moving. Kuba Thixo lo ndithetha naye apha namhlanje. Don't stop moving. Liphakashathalabakhambilika. For my glory. For my glory ngabe iphelile. Kodwa there is a later glory. Thank you, Lord. Bakhe bakhala bejongene ne-Red Sea, bathi singathi ukuthi bekubhetele kwa i-former glory, at least eyiphutha besilala sihlile, kanti uThixo apho basakhona kungaphezu kwaseyiphutha. A later glory. Awuxhoma izandla zakho, bazalwane, phezu kwakho nazi izinto zakho, nazi iimpendulo zakho, nansi later glory. Ngifuna mani ukuvula amehlo kamoya, ube ngathi uyazibona into engabonwayo ngeliso lenyama, ube ngathi uyazibona imiqondo yakho, amaphupha wakho, ibe ngathi uyayibona into eyathathwa nguSathane iphindaphindiwe. Awuxhoma izandla uzibone ezamiliyoni zathathwa nguSathana, ubone ezamoto zathathwa nguSathana, ubone ezazindlu zariphoziswayo. Khawujonge mani ubone. Liphakhatha shathalabakhatha, ube ngathi uyambona ngamntwana uthathwa nguSathana, lebelekhe satha, ngoba naku phezu kwakho, riphokoshathalabakha, naku phezu kwakho, yethelabamakhasi. Devil, it's not yet over. It's not yet over. It's not yet over. Yes, it is the end, but of the first half. Awuvula umlomo uthandaze ngale ndlela uva ngayo. Awuvula umlomo abantu ukhwazi uthandaze ngale ndlela uva ngayo. Awuvule nje umlomo uthandaze ngale ndlela uva ngayo. Vula umlomo, vula umlomo, vula umlomo. Ungabi samnako osecaleni kwakho. Vula umlomo, vula umlomo, vula umlomo. Uthethe ngale ndlela uva ngayo. Uthethe ngale ndlela uva ngayo. Thetha le nto uyive embilini wakho. Thetha, thetha, thetha. Ulapho uJehova. Ulapho uSimakade. Thetha le ndlela uva.